Ekerego cha samagendero mangana alia koro kusiasa taiyo. Ekerego cha sawa kore gasiamo mangana alia koro kusiasa taiyo. Njena Fred CS pitosika ide. Egende go chikiaba ekengao nje bintu byo kana ko Rwanda ne binte. Ngarete bintu se ino bugiranga. Onyo chakire ko bira tankinda umumaneri. Bamero bage. Usona bage. Naende ngomo tebi emetidie yatigaire bugirange ebwate chache na burabu. Naenda arete bintu ko chiburabu. Nje timbo atubobe. Atare mai tebuna tokunya ko banga ko inda bataibu. Nje nombo. Wanto. Aye mondi belidi kono. Mondi belidi kono. Inche nane gutura bubena CS ega asinere na ari gusaba naende buna ya chiriga naende bora bweche narigikora abadari nje no mutebuga maembe nkonyeria abantu bane batonye ko rusari bachora ko rusari igora naende buchibetie yatigaire rasima nane nsiku makenye garimo naende metendeche abantu bane banyora ko rugumbwari igo bono waziri, I'm very happy for what you've done, and that is why in Chile around that worker siasa elia nkongu, because I'm very happy birasi binanya oli no busuku sana muntara kwa nenjira gete nkongu. Lakini birasi nanya oli na iguru byasa ngesera naende bitatu byuka bitatu na inche ngese bitatu eskuru yege tontere osema no epareye na igwa MCA kawa tebanga serikali what tochiturigenjira mheshimiwa waziri aligenjira nje ndagete mheshimiwa waziri onkonye nto bwate project ya Kenha umbwalia mbabwata ka variation gake pare tetageti budget nia tetageti to negotiate a variation yechega. I had already proposed, but I want your hand osukumake egere variation ye pare yo pare ya berami. It is very important abantu baito na roba bwenere igo